Halleluiah. Halleluiah. Lungdam ei, kei hun ka zat ciang nai 2 ta bek sawt in maw. In tun hong kipan ding hi, lawmpa zong a ut khempeuh hong gen khin ahih manin ah kei hong kipan ding hi ta ing. Nuam hang ei, kei ka min Hau Khan Mung hi in ah, in den ah Peter Lian in hong cih mah bang RC, tu dong mah in RC ah na om lai ing in, in amau bel hong paisan ta in ah, in ken bel tua kikal in RC sung teng na nawtnawt ing in maw. Tun RC sung pan a piangthakte pawl dang ah na tai kawikawi na, tun full khawng ah, Falis khawng ah om kawikawi ahi ve. Kong zin tak cia pen, kong zin hong theih tak cia ko in ang tung lo ding maw cia a khasia om kawikawi in ah. In. Ya. Pa Lian pen ko a masa ka theihna 98 pawl in ah Thai pan a, a lawmpan zu dawndawn in tua a zu thawl teng a zuakna tua mah Mali pai a ka theih uh hi in ah. Tua lai ah ko kiang ah hong hawh in ah, hong hawh zawh sawt lo a, a lawmpa zu dawndawn a, zu thawl teng a zuakna tua Mali pai cih kiza leuleu in, in Thai ah kimu kik leuleu maw, tuni dong in ah unau sanggam khat mahmah a om hi ung ci. Tua le hi tak ah in Pa Thangte, Pa Khup hong kikhawm hia? Pa Khupte, a kuamah ciat, Nang Paute, in a kuamah ciat kitheihpih vive hi a ngei. In ah kei hun khat lai in ah haksatna tuak in ah, kawm laitakin pianthakna kici lunggulh mahmah kawm laitakin Topa in ah Pasian nasem zong ahi lo khat, Pidawta panin Zangkung ah hong puak vingveng, nitak khat vei bekbek Pasian thu hong genpihna panin ah lawnna a na ngah pah hi ing. Dina Peter hong gen mah bangin amah pen kei thong sua kum 2 kawm sua amah zong tawlkhat hong lut manin tua sungah pen ko gelpia RC lamah pangin a dangte tawh kivat den kai vua ua. Lawmpa bia Lai Siangtho tel ciat ang na tel in ah, in hi napi in a puak ka tun kawm khop uh tak cia aman ni khat pen bang gen hiam cih leh, kei lawm mung aw, kei pia Pasian thu mah ka theih mahmah hangin ah a tui khawng khat veivei pen a om nak le dawn thei le ling in ah, a taktak in ah lawnna taktak ngah nai lo veng aw ci-a hong gen ngaungau pen tua zawh sawt lo Topa in ah pai inla lungdamna thu genpih in cin, kei zong i siam lo ta kei guak pai ngam loin Sia Mung No tawh pai in ka niu a genpih in, ka genpih ciang kha la sa a sa in ah aman tua laitak bek lawnna hong ngah nai kei in, a hiang amah zan 12 ta a thu a na gen in tua zan lian a aman lawnna a na ngah hi. Halleluiah. Tua mun ah pen bang kimu thei hiam cih leh, kei mahmah ka pianthak ding a Topa hong sawlpa pen Pasian nasem zong hi lo a, Topa in a zat nop peuhpeuh a zat lam pen tua mun ah kitelsa hi ing. Halleluiah. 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 Kei tua thong sua ka om laitakin ah kum 2 dektak thong ah ka om a, tua sungin Topa in ah khatvei mi 400, 500, 200 pan a 500 kikal om lak ah pen veina khat ka sungah hong om in ah, tua ni a pen hih bangah mi dong kawikawi in Khristian khaw om hiam ci-a ka tu kawi ciang a, Khristian peuhmah om loh tak ciangin ah vei lo mahmah ka khitui hong tak detdet in tua sungah la khat hong kisa in, itna sisan luangin ka tasa mite, a tawp dong kisa in tua ni a kipan a pen thong sua ka hih theihna mahmah Kawlte lakah gupkhiatna thu ka gen hi. Halleluiah. Halleluiah. In tua bang lawp mahmah in om hi napi ing in ah, hih US kong tun tak ciangin sawm in bangmah sem nawn lo in ah, kei bel RC sungah kum 4 sung khawng kamphen ka ve, kikhop sim a, a kamphen ding om lo i cia ken kamphen hi, tua khawng pen Pasian nasem a kituat in ah hih bangah lungmuang tak ka om phiuphiau leh, in kei bel sawt sem zo lo ding cia ken a Kawlgam phungite sapsak in ah, siadawte tung hi RC bia amau a paidan khat a tuampi khat tua tungah ten tua ka ihsan tua ciangah kei lot in ka Pasian nasep la sem nawn lo ka ih cia tua pan a 2015 December kal masa Nipi ni nitak nai 8 pawl a Topan ka kawng kuaih tansak leng ka kawng kipai thei nawn ngiat lo in ah, lupna ah ka lawmnu in ah zunbung tawh hong koih in, tua banga nat cih takin ah zan nai 8 panin, zan 12 panin ah zingsang nai 8 kikal pen ka thuak lah pen hun ahi ve. Nai 8 khit khawng cia kei a lum pan den hi in ah. In kha nih mahmah cin tak cianga kei zong ka lawmnu khia ciangkhut leisan, ciangkhut tawh inn sung khawng vak thei in ah, inn sung kei bangah zunbuk pai thei ci ziau nei maw taw, pai thei ta in ah tampi nuamtuam ci ni. Tua lian pana ka lawmnu in kau hong tuakin, bum hong tuakin, kha 4 sung amah pia a nak bek ki-en in ah, Bang hun ciangin misi nei tam ci-in ah, en zel e, khan sungah a nak lai mah hiam ci-a en zel kai ve. In tua mah kha li khit tak ciangin ah thungetna tawh hong damin, tua khit tak ciang ka tate khat khit khat natna tawh hong vatin, in si dekdek zelin ah a zi paw pai-in siavuante lah natna mu loin ah tua bang teng tawh kiveih in ah, tua hi leh, kei lah zunkhum ngah beh lai in ah buh a kici zong ne ngam nawn lo in moh khawng bek nen hih bangah om khingkhiang in ah, natna tawh kei innkuan hong vat khit tak ciangin sushi sai thum ka neih pen, kei pen sushi sem loin ah Uber hawl in, tua lai khawng beh Uber pen sum tam a cia tam ahi ve. In hong pawcil khawng hi in ah, tua laitak lian ah ka kawng a nat tak ciang bangmah la kithei nawn hi lo in ah, tua natna tawh hong vat khit ciang sushi sai thum ka neih pen sai nih pen ni khat a 500, 600 ka ngahte pen ni khat a 15 bek ka ngah hun zong om ahi ve. Mi pen ni khat a 100 ta kici a laih tak ciang tua sai thum pen nasem tawh kikoih hi in ah, khang cin tak ciang a khasum kipia zo ngei lo, leitawi tawmtawm in ah eih saih bekbek tawh khasum pia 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 in ah, a tawpna ah piang nawn kei cin ka inn zuak in ah, leiba teng loh in ah zong cing tuan sam kei in, in a tawpna ah, u le nau i muan i suanten in lah hong taisan in amau thapiak ding kawmkal panin ah langpanna kam vive hong pau tak ciang ka lawmnu pen hong nungta nuam nawn lo in ah amah, a sung sisian dingin ah aman hong kam hong vaikhan, tate hutak na kem in hong ci in ah, tua lian pana ken pen bang genpih ka hiam cih leh ei pen mi tawh a nungta hi lo a, cia ka genpih tak ciang amah tua pana hong kizo in ah aman tua a gelna teng pen hong cancel in, kei tua ni kipan a sih nop cih tak si nuam in ah, tua Phoenix Arizona inn sang tung pana lengkhia ding tua bek ihmu leng la tua bek ka lungsim a om. A inn bekbek a, a tua tai, tua thaua khat pen ka mitkha a tua bekbek om mai ve, nidang a ka innkuan ka kahtoh na ngei khat un. Pai ding bekbek ka pai a leh ka lungsim ah bang hong suak vat hiam cih leh ka pianthak dan la kitel cih tak kitel ka hih ciang, a limlim ah si khin leng hih ka mawtaw ka zi ka ta in ah lipkhap ding ci ka ngaihsut bilbel ciang kileh kik in ah meileng tawh pai ding a song phiat ding, meileng tawh ka pai ma deuh a ka lungsim tawng a ka pianthakna kitel mahmah ka ci a, Topa tu in ah kei a si ding hi ta ing in ah, nang hong phal takpi mah na hiam, nangma gelna mah hiam ci a ka lungsim tawng a thu ka nget leh Topan tua ni a ka tapa kong it lai mah hi ci. Halleluiah. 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 Tua man a eite a kimu hi zen hi ve. Amen. Tuni ciang tawh kum 3 sung vilvel, 2015 pan 18 kikal, 18 July kha pawl a kei san a hopihna ngah kik in, tu kikal a ka thugenpihna pan a piangthak le a dam, cancer, pumzaw li phiat cih khawng, lungsim dam lo cih khawng, a dam le lawnna a ngahte ka ngaihsut tak ciangin ah hampha kisa kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Zani sia nang note kiangah bang gen ka hiam cih leh amau pen pumpi kizo lo, zu le sa tawh kidiah vive cianga no teng pen ni khat ni ta mi tampi khuavak ah a tun ding na hih lam na kitel uh hiam ci kai ve. Amen. Khat veve haksa nai tuak tak ciangin ah kikhasia kei thei e maw? In haksa nai tuak laitak thu i ngetnget hangin ah, thu zong kingen zo sam kei, thu i ngetnget hangin ah hong kidawng peuhmah lo ai ve. A hiang a hun khat cianga i lungsim bei mahmah ni tak ciangin ah nuntakna zong i nungta nuam nawn lo in ah a tawp dong i tun tak ciang, tua ni tak cianga i ngaihsutna khempeuh a bei tak ciangin ah tua sapik tui a bei tak cianga a thak Jesu bawl pen hong tungin tua pen mahmah lim peuhmah hi vaw, khum ngaungau hi ve. Halleluiah. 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 Tuni ciang gospel kai pai kawikawi ing. Ya ka lawmpate khuapihte pawlkhat hong gen le. Gospel pai in ah Mandal a cihpa bang pen ka paina munah amah hun zang di lian hi in. Aman kei lang thei ngei lo napi in ah aman hopihna na ngah in tuni hong pai dipa pen hun pipia in. Kei pen teci pang dingah a pai. Amah tawh kei kiho ngei hi lo, a siapa bek tawh kiho, a siapa khualzin ahih ciang amah hun zang di pen. Aman hopihna na ngah siset in hong pai dipa hun pia in hi ziau ai ve. Tua tawh hun hong pia in ah Kha Siangtho na sep citak sem in. Ken a tua thu la thei lo ka ciah khit tak ciangah aman hong hopih in ah, tua dan tua dan ven nong pai ma a kei hopihna ngah ciah ka vaiba lai ka suahsak leh ko kitawng ngei nga hi ve hong ci. A pawlpi miten a kei lang thei ngei lo ciang deih lo dan na hi tuak. Nangmah mai hu zangin amah mah zangsak nuam kei dan hi tuak. Ko vaiba kinial ngei ngai ve hong ci. Phamawh kei ko teng khempeuh gen khin ka hih tak ciangin ah tuate ngaihsun nei nawn ken ci lel kai ve. Halleluiah. Tua dan khawng hi tun ka Ka theih nai lopi khawng pen nunga mun khat bang pen paito inah a biakinn sung tung le ka tun le pen khat in hong nohsia le amah pastor dan na hin tua pan a manga kei hong mu sitset. Amah hong thei ngei lah hi lo. Kei hun zang dih hin ken tawm gen in tua cian nang na ut teng sual suk in cin nuam peuhmah kai ve. In gospel pai kawikawi inah state dang khua vanleng haw tawh pai inah pawlkhat in teci pan takpi hong pia kei inah biakinn sung bel kei bel a tawp dong om e. Pawlpi khempeuh a pai dih a sapna ngah peuh hong deih leng deih lo tawh kisai lo in a pai kawikawi hi ing. A lam dih a Topa na sem kawikawi hi. Nungkal inah ya Sia Len Neute Seven Day a ka pai ah bang pen tua lawmte khat bang pen ko kum khat a nih vei khawng kikhawm in tuni nong pai ni leng ka kikhop ka hampha mahmah ngei ci le lai ve. Topa inah ka pai ni khawng a pia kikhawm ngei lote khawng puak leklek e maw. Amen. Teci pan a namtui tampi pawlkhat khatte minute 5 khawng bek pia om, minute 10 hong pia om, hunpi ka ngah lian lo hang inah minute 10 khawng teci pan ziau tawh lawnna ka ngah hi cia Facebook pan a hong kan kik pen tawh bang om om den ahi ve. In khua khempeuh in mi nei kai ve. Halleluiah. MP bang sem ding leng member di tampi a ngah ding kai ve. Halleluiah. Sanggamte hihte khempeuh i pil nai siam nai kei vaw. Tuni-a i thubulphuh Kha Siangtho vangliatna hi zaw ve aw. Halleluiah. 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 Den ciangin ah Salom ah 12 ding kai tak ciangin ah hong nawh pian ni ngei maw taw. Inah hih Pentecost Kha Siangtho tawh kisai inah Sawltak a lian 2na sung khempeuh en lehang, kei bel Lai Siangtho mun khawng hih sese loin ka paipaina tua sia pawlkhat inah ko i Lai Siangtho bulphuh bek gen thei dih ci lian aih cia tua pan bel lem peuhmah kei. A Lai Siangtho pei suah om phitphet lel aih cia kuakua in lai thulu khat a nei zonga i gen ding pen tam a cia tam e maw. In ken a tamzaw pen a pawlpi bulphuh tungtawn a gensuk ziauziau lele tua vive tawh ka hi hinah. Tua Sawltak a lian 2na sung i et tak ciang 37, 38 khawng i et tak cianginah Kha Siangtho nasepna mite in a muh tak ciangin mite inah Peter le a lawmte kiangah ko zong hih banah ka hih theihna ding bangci gamtat ding ka hi uh hiam? Tua laite in amau gamtatna bek a na thei ahi ve. Hehpihna ci na thei nai lo. Peter inah na mawhna uh kisik unla tui kiphum un. Halleluiah. Halleluiah. Dena siapa i a gen man hi. Na mawhna uh kisik unla pulak un, hih munah kisik un ci. Kisikna pen Luka lian 15 neu 7na kisik ding a thei lo tu 99 sanginah kisik ding a theipa tungah vantungah lungdamna lianzaw hi ci. Halleluiah. Kisik ding Topan deih hi. Halleluiah. I pianpih mawhna pen kisikna tawh kingah lo na hi zaw hi. Tua pen Jesu sisan inah a sawp hi. Halleluiah. Tua mana Hebru a lian 9 neu 22na bang ci a, thukham kizatna munah a sisan tawh kisiansuah hi ci. Halleluiah. Tua thukham khat i palsatna hanga mawhna a neite pen tua Jesu inah a sisan tawh hong sawp khinta hi. Ahi zongin mawhna pen a tomin nampi nih om a, a mawhna kimaisak a, a khelhna kiceptehsak lo mi thupha ngah ci inah Rom a lian 4 a neu 7na Paul in a gen pen a mawhna cih pen i pianpih mawhna hi a, Jesu inah a sisan tawh sawp khin a, i khelhna pen, i mawhna pen, tua i khelhna pen i kisik ding Topan deih hi. Tua mana na mawhna uh, Jeremiah in bang ci a, Pasian in Jeremiah kiangah ka mite inah a mawhna a kitheih ding bek kisam hi ci a, Jeremiah a lian 3 a neu 13na i zakzaksa hi. Tua mana Paunak a lian 28, 12na khawng bang ci a, a mawhna a imte a daupai lo dingah a mawhna a pulakte in hehpihna ngah ding hi ci. Halleluiah. Tua mana Pasian mahmah inah ka midik Job a cihpa inah Job in bang ci a, Job a lian 5 a neu 19, ka mawhna bangzah hi a, Job a lian 13 a neu 23na, ka mawhna bangzah hi, ka khelhna bangzah hiam hong theisak in na ci kik bilbel hi. Halleluiah. I mawhna kisik a i pulak ding pen Topan deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mana hih Pentecost Kha Siangtho ni-a a gen uh, tua Peter inah tua Jesu tungah Kha Siangtho hong tunga, tua Kha Siangtho ciaptehna ngah inah tua Kha Siangtho zong kote tungah tua tuni-a i zak khempeuh pen tua Kha Siangtho nasepna hi ci. Halleluiah. I mawhna kisik a, i mawhna pulak i om khit takciang Pasian pen lungdam lua mahmah ahih maninah aman ama mi na hi no Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi ci a. Efesa a lian 1 a neu 13na Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi ci hi. Halleluiah. Efesa a lian 5 a neu 30na khawng bang ci a, ama neihsa, ama neihtuam neihna uh panin ah Kha Siangtho tawh hong ciamteh na ci leuleu hi. Galatia lian 4 a neu 6na khawng bang ci a, ama min a kilat nading Kha Siangtho hong tumsak hi. Tua Kha Siangtho in Pa aw, Pa aw hong ci hi, ci. Halleluiah. Korin nihna a lian 2 a neu 22na, ama neihsa neihna kilat nading Kha Siangtho hong tumsak hi mah, Kha Siangtho hong mapiak hi mah zong na ci hi. Tua mana tua Kha Siangtho om tak cianga nang le kei in ah vangliatna a ngah khinte hi ve. Tua mana Jesu in ah van a kah man bang ci a, Luka lian 24 a neu 49na ah, tua Kha Siangtho na ngah mateng uh Jerusalem ah na ngak un ci. Halleluiah. Thupi hi sanggam u le naute. Tua Kha Siangtho, Peter-te pen Jesu tawh kimu khin a, ahi zongin ah tua vangliatna khat na ngah ma na om khinkhian lai un ci hi. Tua mana bang hangin ah Khristian sungah bang hanga pawl kitamtam i hiam cih leh tua Kha Siangtho vangliatna ngah lopi khawnga pawlkhat in ah hong makaih ahi zongin ah a tuamtuam Topa hong koih lohna mun khawngah i sepgawp tak ciangin ah kihi ci bialbual na hi zaw ahi ve. Halleluiah. Aw sanggam u le naute, mansa ing ken. Halleluiah. Mate lian 26 a neu 31na khawng bang ci a, Peter in ah Jesu a nial ding pen Jesu in na gen a, Peter pen tua hun lai in ah, Peter nial takpi in ak thum vei khuan man thum vei nong nial ding hi a cih tua pen nial takpi hi. Lau hi, amah a kithah ding lau hi. Lawmte na, nang Jesu tawh hong kithuah pai lo niam a cih tak ciangin ah kei ka hi peuhmah kei hi na ci hi. Ahi zongin ah hih Pentecost Kha Siangtho hong tun ni-in ah Peter tung mahmah Kha Siangtho hong tun tak ciangin lauh nei nawn peuhmah lo a, thu gen ziahziah in ah mi 3000 piangthak hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho i cih pen sanggam u le naute tuni-in ah Jesu hong pai man Kha Siangtho om khin a, tua pen Pasian in mi khat tung pia in, tua panin ah lakhek zen Saul tungah pia in, Saul tung panin ah lakhek in ah David tungah pia hi. Topa in lakhek zel in ah mun na khawng koih zel. Ahi zongin ah hih Pentecost Kha Siangtho hong tun ni a kipan tua Kha Siangtho i sungah ciaptehna om mun lak hi nai man ah hih panin ah kilakhek nawn lo hi. Halleluiah. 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 Tua Kha Siangtho neih ding pen nambat khat thupi pen hi. Halleluiah. Kei bang hangin ah hih bang khawng gen i hiam cih leh, kei pen hih zahtak ka tuak khit tak ciangin mi ka muh ziau pen a lungsim ngaihsutna Topa in hong lah tampi tak om hi. A tamzaw Pasian nasemte phone ka ho ziau, ka muh ziau, ka et ziau pen a lungsim ngaihsutna khat peuh hong lah tam mahmah hi. Ahi hang mite mai a min khawng tawh gen ding Topa in hong deih peuhmah lo hi. In thungetsak ding bek Topa in hong deih hi. Ka giahgiahna hih inn sungah bang thu piang bangmah thei lo napi ing in ah Topa in hong lak sitset zel hi. Mun khat bang pen nausi nih hong musak hi. Ken a dang dong keng. No nau nih vei sia khin maw cing. He ko nih vei sia khin hong ci. Lamdang tuate bang pen kei hun zang ding, hun zan khit ciang kei a ciah suak ding pen ka pai ma deuh a inn pan a thungetsak pen kah cih tangka a mawhna khempeuh hong pulak ziahziah maw ka innteknu in. Topan ta nih nei ding hi hong ci lel lai ve. Halleluiah. Ta nih a neih tak ciang a lungdam a koh ni a kei vanleng lam ah hong leisak ding a kei a pai ding kai ve tua ni ciangin ah. A mawhna khempeuh hong pulak ziahziah, ka mai a kap ziahziah, hong pulak ziahziah mawk hi sanggamte. Sanggamte tuni khat veivei ei a piangthak takpi khawng kisa thei hi hang. I sung Kha Siangtho om le om loh lam khawng thei loin hih bangin ah Khristian i hihna khawng tawh a piangthak zong kisa thei kha hi. A neu tua kipan Khristiante hi. Tua ni a lawnna a ngah pan na hi mawk hi sanggamte. Lawnna i ngah khit tak ciangin ah tua Kha Siangtho vangliatna lawnna i ngah khit tak ciangin i nuntakna kilumlet vela nau siasiaten nau nih nei dingin ah Topan hong lah cih khawng pen i nuntakna kilumlet lian hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka teci panna tawm hong gen beh ning ei. Kei tua hopihna ka ngah ni pana pen gen Pasian thu gen ding bek ka lungsim om a, ka sung puakin Jeremiah lian 20 a neu 9na gen lo ding ka cih zong ka kipip zong ka sungah meikuang bang ve a cih kei sung tung lianin ah mawtaw ka hawl kawm kha Pasian thu gen gen tua hileh hih takah nuamtuam mai ve. Tua laitaka ka zunkhum ngahte lo hi om kilkhial in thu gen nuam citak gen nuam kai cianga hih banga nazi khawm le ut citak ut inah Zomi Innkuan mi tawh kitutpih din tua munah ken thu gen kei Zomi Innkuan maka hi lel kai cianga hong tuh dih om lo. Ko khia pawlpi ni om inah hun ka nget le kuaman Pasian hehpihna tawh hong pia lo bilbel ahih ciah kei zong thugen nading pen ka ngaihsutsut leh inn lamah nazi khawng om ding tua tak bek om ahih ciah tua pen kal nih khit khawng ciah ka lungsimah thu ka ngetnget leh hong om takpi in tua ni-a khat vei bekbek thugen dih a kipan inah kei a dingto hita ka gen ding om lo. Ka lungsim thu ngen Topa hih zahta na lungdam thu gen dih a nong sawl. A lawp mahmah pa ka gen dih om lopi ka cih leh ka bil a la khat hong kisa leuleu in Kha Siangtho in hong sawl Topa minthanna ding na khutte tung vangliatna kong koih a tawp dong hita tua pana thu gen suak inah ka man tak ciah mi mai a ding ka hih lam thugen ka lam kei le kei kiphawk pan. Tua ni-in ah bang phawk ka hiam cih kei ka pianthak ma-in ah zu lungvei in zu ka dawn khit nak leh bangmah thei lo zing tak cianga kei pen zu kham leng zing nitak a zu kham ciah kham leng law la ciah lo ding ah zingsang kisil pah sitset in 100 plus dawn kai tua nuamsa mahmah e. Ka kisil tak ciah ka ci tak zel in ah a liam na om zel ahih ciah lawmte kha a bang ka ci liam kei ve ka cih leh a zan nitak a ka zu taihtaite hong vua gawp zel na hi e. Tua ka thugen ni-a ka man tak ciah mi mai ka thugen lam kei le ka kiphawk pan ni-in ah ka pianthak ma ka nuntakna zu ka kham khit ciah bangmah ka theih loh lam pen kilumletsa lian mawk kai ve. Halleluiah. Kei zunkhum ngah in ah zunkhum nei in buh a kici ne ngam nawn lo, moh bek a ne pen tua bek a ne khit tak ciah nai 2 sung bang ka lungsim in khua thei ka pumpi tang zo lo, ka zunkhum nasia lua. Tua khat vei bekbek hun ka zat zawh ni 3 khit tak cianga an ne ziahziah ka ciah ka lawm khat vei hong phawng vat e, hong lin phawn vat in ah a bang an ne ziahziah ne mong ci. Ka kingaihsut cianga ka zunkhum a ka ci ka pumpi a natna om nawn loh lam tua ni-a tel pan. Halleluiah. Halleluiah. Topa hong sapna munah hangsan tan kong din toh tak ciangin ah ka zunkhum hong lakkheksak hi. Halleluiah. Ka kawng pen kum 6 ciang dam pah hi. Halleluiah. Halleluiah. A tawntung a a dam sangin a nat sangin hoih zaw lo diam ta kum 6 a dam pah pen. Ka zu lungvei lai ka pianthak ma ka nuntakna tel mahmah Pasian nasem khat in ah online khua Covid sung khua ka thugente hong zak tak cianga nuam lo mahmah in hau mong aw gospel hong pai in hong ci. Kei zong lawp cihta lawp pai ka pai sawm pah le Topan kong sawlna pawlkhat na man nai lohpi hong ci in hong paisak lo in ah ka kawng nat zawh kum 6 cia gospel state dang khat vei hong paisak lian. Gospel a man pen lupna hoihtak khan hong bawlsak in ah khan sungah lupna hong hihsak kei sofa tung ka kawng nat ai pan lum kha lon a tomin gen leng i zite angkhawng a kibok pen pan thei lo ai ve. Kum 6 sung vilvel. Kei singpek bawl a leilakah a lum kai ve kum 6 sung vilvel. Sofa tawh a lum thei ngiat lo pen ken phek na neu le phek pian phek tawh a lum lai kai ve. Khat veivei gospel ka pai leh Topan ka kawng natna panin ah suahtakna hong pia lian hi. Halleluiah. Halleluiah. Sanggamte, ka gospel i cih pen tuate khawng a bulpi hi pah hi. Ka kawng dam nading, ka zunkhum dam nading khat vei bek thunget ding ngen uh a phawk a phawk ngei lo pa Topa hong sam mun ah hangsan takin ah kong kalsuan tak ciangin ah a dam ngei lo ding natna pen Topan lakkheksak hi. Halleluiah. Sanggamte, na i tungah Topa a lungkim ding kisam hi. Halleluiah. Din cia i lasak ding pen lungsim tam khamin belh ding nei lo tua pen na koih khol lo. A tapkhap khit tak cianga a leite a tapkhap khit tak cianga khai kituh pan ci lo ni a den. Tua hi ve. Amen. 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 Tua Peter pen Kha Siangtho vanglian a ngah khit tak ciangin hangsan takin hong gen ziahziah tak ciang 3000 piangthak. Kha Siangtho hong tun ma-in ah thukham hun lai-in Paikhiatna lian 28 na sungah mi 3000 in sihlawh. Tua Kha Siangtho vangliatna tawh mi 3000 in ah vangliatna, suahtakna, Satan khut sung pan suahtakna ngah hi. Halleluiah. Sanggamte, Paul uh hong pianthak tak ciangin Sawltak a lian 9 na sungah hong pianthak tak ciangin ah tu-in lawnna hong ngah khit tak ciang tu-in ama thute leitung bei dawh a kisimsim hi. Halleluiah. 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 Um ing, tua Kha Siangtho om tak ciang kisem ngam hi pan ve aw. Tua Kha Siangtho vangliatna om tak ciang kei bang sem ngam lua kisa a Pasian thu ka gengen leh ka uba ka lipte tung pana Pasian thu ka gengen le ka genpihte RC te vive lai, Mangkangte vive hi inah, tun company ten deih lo cianga hong complain a cia tun a hawl thei nawn, hong hawlkhia uh e, a hawl thei nawn lo kai ve. Phamawh kei sanggamte, Topan tua mun sang a dangah hong koih zaw hi. Halleluiah. Tun pen zato mawtaw khawng ka hawl leh kum khatah a tenga ngah kai ve kei. Sep mel om lo e maw. Ka naseppih pen a dang hi kei. YouTube pana la hong hong in tua pen mawtaw tungah, mawtaw khat tangpi a cia tua pen ngaingai kei pen tua sungah Kha Siangtho nang sep kap gawp zel tua pen ka nasep hi inah, Topa inah 99,000 huan ngui hong pia ziau lel maw kai ve. Ka naseppih pen company te khawng tawh khat vei phone kiho zel cih khawng bek hi lel inah, sanggamte, Topa inah mun khat paninah i lem loh hangin tua Kha Siangtho vangliatna tawh i sep khempeuh pen tua mun pan haksatna i tuak leng Topan a hoih zawng pia veve hi ve aw. Ka su sisai ah om thei vet lo kai cia Mangkangte khang thu ka gen ziahziah leh khatvei warning pian om thei tuan lo, sawlna nga ka cia ka gengen leh ka su sisai pan a neipa hong kihawlkhia. Ka zi ka sepsak leh kum khat a sep khit tak ciang sushi tawh ki-an ne kei ning ci inah, ya na sai mi piau cin Falamte a tawpna pe lel kai ve. Phamawh kei sanggamte. Tu inah tua sushi ka neih lai-a off day om lo a ka sepsep sang tun, huata nipi khua pan ni nga di dong semin weekend sima khualzin inah Topan tua laisa ka huan ngui a hoih zaw Topan hong pia lel maw kai ve. Kha Siangtho vangliatna tawh i sep khempeuh pen supna om kei ve sanggam u le naute. Uming Jesu mahmah pen Sawltak a lian 10 a neu 38na bang cia, Jesu mahmah Nazareth khuami Jesu tungah Pasian in Kha Siangtho vangliatna pia a ci mawk ai ve. Jesu mahmah Kha Siangtho mahmah inah vangliatna pia a piak tak ciang amah hong si ngam hi pan ai ve. Vangliatna hong nei pan ai ve. Halleluiah. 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 Sawltak a lian 8 neu 44 khawng panin a simsuk lehang, Samaria ah lungdamna thu kigenin mite kituiphum ziahziah cih a zak tak ciangin Peter le Johan va pai a, Kha Siangtho thu a gen le kuaman na thei lo hi ci hi. Ahi zong thu a ngetsak le Kha Siangtho hong tan kamtuam hong pau hi ci mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Mi kim in tui na kiphum khit hangin ah mi kim in Kha Siangtho tua vangliatna pen a ngah loh lam pen hih mun sanah kitel mahmah mawk ai ve. Halleluiah. Tua mana hih Sawltak a lian 10 a neu 44na khawng pan simsuk lehang, Gentile mite tung Kha Siangtho a kibuakna hong kilang hi. Halleluiah. Pasian nei lo a cihte unah Kha Siangtho tantak ciangin Peter te khawng mahmah lamdang sa hi. Jew mite in lamdang sa hi. Aw, tun a kibang hi ta mawk hi lo hiam ci mawk hi. Halleluiah. Kha Siangtho vangliatna pen i innkuan sungah, i pawlpi sungah, i kipawlna tuamtuamah Kha Siangtho vangliatna inah nang sep tak ciangin ah nuam ngaungau, nuam ngaungau hi zaw hi. Halleluiah. Tua mana Sawltak lian 2na sung a patna khawng ah simsuk lehang, tua Kha Siangtho hong kibuak tak ciang mite gamlum ngeingai hi ci. Halleluiah. Kha Siangtho kibuakna khempeuh ah pen dai dide hi cih Lai Siangtho na kiah lua, gamlum ngeingai uh hi ci. Lungdamna, lungdamna khitui luanga, lungdamna khitui luangin ah gamlum ngeingai hi ci hi. A tawpna lamah ensuk lehang, lungdam lo mahmah a nek bangbang nekhawmin, a neihsate uh zuakin tuate nekhawm uh hi ci. Halleluiah. Itna, itna kilak hi ci hi. Tua Kha Siangtho vangliatna i tungah hong tun tak ciangin ah khat le khat ki-it ngaungau in, i neih bangbang kipia in, a pawlpi a ding mission a ding kipiakhia ngam na hi zaw hi. Halleluiah. Kei ka pianthak kisawt lo in ah Mawbi ah crusade khat ka pai leh nitak zan 12 pawl ah, ya, Nu Ciangte tawh kai ve. Ya, Pa Thang note, Pa Thangte theih ding. Nu Puan Nu Ciangte tawh hi. Zan 12 pan a kei pen thunget khit tak ciang zan hak suak ding ci pen ka gelsa hi ve ka pai ma. Zan 11 pawl thungen ding ka kipan leh thu la ngen thei lo, la la sa thei lo. Kha Siangtho hopih piakkhiatna pian. Tua laitakah Malaysia teng 2 ciang tawh kipai thei lai, ken teng 10 kamciam piak kai ve. Ka kamciam piak le zan thapai-ah nai khat sung thungen tawh kibang lel kai ve. Khuavak ziau lel lai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua piakkhiatna khawng maw, bangmah i sungah om hi kei sanggam u le naute. Hong piakhiasak ngam upna hong neisak pen in hong upsak tak ciang a om lopi lak mah pana kam kiciam ngam ve aw. A hun tak ciang Topan a sumte lampi hong honhonsak lel ve. Kei kum 3 sung haksatna ka tuak vilvel khit tak ciangin ka upna hong khauh mahmah inah zatui zong a ne nawn, a um nawn, a zang nawn vet lo kai ve kei. Khatvei zingsang nai 5 inah ka khan sung mah thu ngenin Topa pha pia ka om laitakinah Mark 9 lian 9 neu 48, Mark 9 lian 16 a neu 18 ci zong ni. Gutui na dawn zong bangmah na ci kei ding uh hi. Puriak ta danin khuazing sungah pen puriak ta dan tang sisan Topan lak mawk ai ve. Tua ne kipana pen aw upna tawh a dam zopa, ama le amah a dam zopa hi mawk lo kai hiam cin tua ne pan zatui a zang nawn lo kai ve. Covid nih vei a ngah siseh zatui a zang vet lo ah upna tawh om vel kai ve sanggam u le naute. Kei Lai Siangtho a siam hi keng, khatvei mah ka thunget sung mah inah to ka bil a la khat hong kisai, pilna siamna nei lo a ko siatna ka thuak laitak hopihna tua pen kisa velvel, tua ne pan hehpihna kici pen tel cihtak tel a, tua ne pan Lai Siangtho ka simsa khempeuh pen mangngilh nawn vet lo hi mawk ai ve. Sanggamte um ing. Peter nihna a lian 1 neu 20 nah Pasian kammal pen kuamah a pilna tawh thei zo lo, Kha Siangtho a telsak mite tel ziauziau ci lel mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Sanggam u le naute, zanin Seven Day ah Sabbath School ah a kidong khat om hi. Mipi sung bang khat in dong inah i kha le ve a san theih nading, upna a san theih bang ci ding cin, Topa aw ka upna hong sangsak in thu ngen ding ci kigen hi. Ken pen man sam napi inah tua pen man lo hi, man khin lo hi ci kai ve. Kei thu ka gen tak ciangah kei tua kidotna khawng bek kei pa lo a yang pulpit sung pana ken sualsuk ziau ve, hilh ziau. Sanggamte tuni inah i kha level a san theih nadingin Topa ompihna kisam hi. Halleluiah. Tua Topa ompihna pen kisam cih tak cianginah tua banga ka kha level khangsak in cih cih hi lo zaw in, Efesa a lian 4 a neu 27na bangah tua dawimangpa hun kipiasak kei un ci ai ve. Halleluiah. Ken pen tua gen pen bangci ka hiam cih leh, Late 119, 11na, Topa aw nang kiang kong khel loh nadingin na kammalte ka sungah ka kholkhol hi ci. Ken tua mun la kai ve. A kammalte na sungah na kholkhol in phatna biakpiakna Lai Siangtho na simsim lecin, sanggamte, kei mi gensia nuam lo hi lo, ka hun dih mahmah om lo. Ka sungah Lai Siangtho dih mah i tak cianga mun om lo hi zen ai ve. Tua hi peuh le maw sanggamte, nang i thunget siam, ngen siam loh pen na nget theih kei leng phamawh lo. La na sasa lecin, ya lute a late khawng na sasa lecin Topa ompihna ngahngah ding hi lel zaw nai ve. Halleluiah. Ken um kai ve. Paul in ah Rom a lian 8 neu 26 ah, koten thunget dan tak ka gen thei, Kha Siangtho tauna tawh, Kha Siangtho tauna tawh thumsak hi ci lel mawk kai ve. Kam tuam na ngah leh na paupau lel lecin, phatna bia na hihhih lel lecin ah, na sungah dim peuh le maw, midangten Satan in mun ngah peuhmah nop cihtak, nop cihtak nopin lungdamna khitui luangluang hi.